Бажа ихна. Хаза хьажа. Хаза хьажа. ДогӀу, догӀу, шета хаза. Инса? Вай тахана лаьцна бу, форель тӀебилур бу-кх вай. Муха хьош. Вуха хир бу аьлла ца хета вай. Жимнаг хьалун, жимнаг. Жимнаг, дехьа жимнаг. ХӀара мегаш бу. Вуха хир бу, да, ца хета. Жима биъ хьабаьлла. Йистехь етталуш карток ю. Форель бу-кх боццуш бакъ. Тахана тхаьш лаьцна болу. Кегийнаш дойла моьтту суна хӀинца. Хьажа тара. Шен окъош шашта. Яма чам хир бу цуьнан. Цхьамма биъний аша иштта окъош тӀехь беттина, чара? Ламан хи чуьра баьккхина. И карч бийлахь уже. Ши, и бон, и бон, сия баккхал иза. Не, карч бий, аха, карч бий. О, яма хаза, хаза босса цуьнан бу. Да, дарбане бойли. Карток карч елахь. О, биъний цхьамма. Биъначо язъяьркхаш. Март гайти аша. Март ва уллехь ваха доьдуш ду тхуна. Алла чу март. О, хеза ша. Ас март чуьра баьккхина бу и чӀара. Шайга хьуна юккъехь го баьккхина хьуна юкъа хьорсане. Иштта исбаьхьа. Исбаьхьа мохк бу кхара, исбаьхьа юьрт ю кхара. МашаАллахӀ. Цхьа буьйса дӀаяьлла кхузахь долу, хӀинца тахана тховса шолгӀа буьйса ю. Дохуьйтуьйту кхуза. ХӀинца а охьа оьхуш ду. Делахь новкъа дац. Свет яцахь, газ яцахь. Вовшийн марзо а оьцуш, хилларш, лелларш, баккхийчийн ес дӀа а яздеш Ӏаш бу тхо, Дала мукъ лахь.